Eindtijd van Sanne Thiessen, 2:40,2. Jacques Lenners in 13:0 en Erwin Olbert in 13:8.